Nanglitum media hamphang atum aphan neli suri suri kardom piklo. Nanglitum nelitum kesung alamthe chiniji aphan. Lasi nanglitum vangpon, nanglitum aphan media hamphang atum aphan choro parpiklo. Lapen nelitum kesung kedokok ke lapu henlo. Ladak nelitum West Division State Sector MR casual worker. Nelitum salary mate bainong kelongle chiklo jon sirkep soselo. Nonputa nelitum longledet. Lasi nelitum ladak kecheng pen sar kopi apotsi nelitum aphan salary nangpipedet ma mate bainong nangpipedet ma pu arjudamlo. Nanglitum aphan ke phan ave pusi nelitum aphan kecheng nangpu-iklo. Lapen phan ave pu nangpudet pen aphi nelitum to kosonsi kechingvai ma pu nelitum la korte pen ingjir do-an la nelitum pem bangphu bangphi do-an sitame nelitum chingvailo, amatsi to ilitum le so akam abangke phan ave pu apot phan ilitum le charting rong nang mate klem rong nang pusi nelitum klemlo, council chedamlo, lapen council damdet pen council along abangke hadak klem bangphu bangphi kethe keding do-an sitame nelitum aphan abangke nangcherap nangchitudun pen akam abang chun-etlo. Lapen chun-et aphi akagos ke lahei lo ho. Council pen nelitum aphan nangpi akagos lo. Puvoiphit sitame haladak ke ketok do-iklo. Pending atangka an sitame la non chiklo jonthom an ke pibom pu haladak council pen nelitum aphan nangpudunlo. Mate ladak nangpi-iklo West Division office along. Puvoiphit sitame chiklo jonthom pinoi pudet aphi sitame nelitum aphan nonputa bainong nangpipedet. Lasi nelitum laso aputhaksi media aphan nangkoklo. Lapen ladak do Borbabu, retire tang Borbabu akehai Khogen Sharma, alanglisi ladak do, alanglisi nelitum aphan kosonson keklem ne kosonson ne man nonputa bainong nangpi-edetlo. Lasi nangtum bainong kelongle bang ko-an bak do? Nelitum bainong kelongle ke nelitum ke bang pharo isi ra bang phlikep do. Ladak nelitum casual worker, State Sector MR la West Division lo. Chiklo jon ko-an aphan nangtum kelongle ke? Chiklo jon sirkep abat lo. Non an abangke Council pen abangke West Division aphan tangka nangpi-etlo. Nangpi-etlo. Sitame West Division abangsi nangtum aphan abangke? Oh, nangpi-edetlo. Nangpipedet. Oh, council pen ke, hadak pen ke, council kethe keding atum aphan ke nelitum choro parpikji. Haladak pen ke tangka abangke dak nangpi-etlo, aban atangka an ke pilaplo pusi nelitum hadak pen finance ahin pen nangthan-iklo. Bonsita ladak West Division a Borbabu atum abangke nelitum aphan nangpi-edetlo. Borbabu amen koson ante? Borbabu amen abangke Khogen Sharma. Oh. Tangte Khogen Sharma si labangso poisa ke chodetlo pusi nanglitum ahin pen. Oh, nelitum kipu dai abangke Khogen Sharma lapen nelitum asar, DFO sir, kehai Jagannath Rongpi, alanglitum banghini si nelitum aphan lason ke nangkevilo pusi nelitum abangke klem bangphu bangphi atum ke nelitum abangke kipudam kengtung. Labangso aphuthak nanglitum la DFO kalite la Khogen Sharma aphan kachingki lapuson dolo ma? Dolo. Alangtum pilo nangkethak ke? Khogen Sharma along damlote nangpupo phan ave. Lapen DFO along ta damlote phan ave pusi nelitum aphan nangkipupu. Anke lapu council pen abangke poisa abangke nangpi-etlo pusi. Council pen abangke atangka abangke dak nangpi-etlo. Lasi nelitum abangke Karbi Anglong CEM, EM lapen hala akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan choningri abangke laso nelitum bainong longdet kopi apot ma, lasi alangliphan nelitum along nangcherap nangchitudun aphansi nelitum alangliphansi tovar cholangdinglo akehai Tuliram sir aphansi. Nanglitum ke council under ma, ma state sector abang ma? Nelitum ke state sector, puvoiphit sitame council alongsi phan nangkelele. Oh. Council pen koloso chiklo si labangso poisa nangke-release lo dak division along? Council along pen ke December 3 tarik si tangka ke nang-release ik-etlo dak. Chuning, oh, chuning. Oh, chuning. 2022 la. Oh, kalang. Lasi nelitum aphan chiklo jonthom pibom moi pulo, puvoiphit sitame la festival, Karbi Youth Festival aphrang chiklo jon jon nangpi lingling chot. Lapen non puta avepinlo. Lan. Jongsi longle pulo nelitum ansose pini kachesong chot kali, ahir ingtangsak pen nelitum bang 140 amuluk nelitum kachesong dothulang. Nangbarpo. Nangbar ako nelitum la klembangphu bangphi bang 140 amuluk do-an aphan sitame neli choningri abangke alanglitum ta nangkebarlapji aphansi neli ahin pen choningrilo alanglitum aphanta.